Kendini ormanlar kralı sanman harika ama gerçekler farklı uzak. Şu an mutfak tezgahında unutulmuş, fişi çekik bir ekmek kızartma makinesinden farksızsın. Bu. Kükremeyi bekliyorsun ama içinden sadece yanık kokusu çıkıyor. Beklediğin o büyük fırsat geldiğinde muhtemelen paslanmış bir konserve kutusu olarak geri dönüşüme gideceksin. Makine olmayı bırak. Kıvılcımın kendisi ol varlar. En azından birileri parmağını yakınca varlığını fark eder varlığı. Şimdi git ve yüzüne soğuk su çarp. Vay meğer. Uyan, sorgula, takip et.